Tinini o je Sonamura division ni convener no ani khani hamjakma tei chobani chibai. Hambai maro chini bisingo phai sok phaikha guest of inauguration. Chini former MLA, chini borom gwnang Sir Rajeshwar Debbarma. Teibo hambai maro chini bisingo chief guest, tinini narwai motom, chini Honorable MDC Sir Umashankar Debbarma. Obo hai khe je chini minority cell ni chairman, chini borom gwnang Mira Barabai Shah Alam, obo hai khe chini bisingo thasing kok sai thanai chini brother David Murasing, obo hai khe chini bisingo tongo sub zonal chairman, chini brother Watching Debbarma, obo hai khe chini bisingo taibo tongo chini bisingo takhuk Gobindo Debbarma, obo hai khe chini bisingo takhuk Ajoy Tripura, obo hai khe chini bisingo takhuk Samol Tripura, obo hai khe jotono joint conveners, tai chwng oro nukha chini takhuk Durjodhan, conveners, chini Bisramganj subdivision ni, obo hai khe tei joto phaimanjak khainai specially freshers, tai senior rokno bo khani hamjakma tei chobani chibai. Ang koinai norok jotoni bagwi phari chwng jotono pal baksa yapha khorop laina lainai. Saboni bagwi yapha khoropmani hwnma khe chini bagwi ya, ba tini honorable joto guest phainai rokni bagwi ya. But je freshers, right from beginning nongni education ni career no chengwi tini omswk jora sok paimani, aboni bagwi norokno blai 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 khe congratulations. Tai bwskangni salo norok teibo agok di, obono chini wish hai se. Kaisa question ang norokno swngnani muchungo. Sakao tongnai yango je achukjak rokno. Sabo sabo nongni life o successful wngnani muchung? Do jotono kisa yak tisadi je successful wngna muchungnai rok. Tai rok successful wngna muchungya da? Yes. Norok successful life o wngna da muchung, wngna muchungya? Yes or no? Yes. Jotono life o successful wngna muchungo. Narendra Modi hai, APJ Abdul Kalam hai, chini Ratan Tata hai, Dhirubhai Ambani hai, Jack Ma song hai. But difference tamo? Borokni ki mokol kaitham da tong? Yes or no? Borokni ki yakung kaitham da tong? Borokni ki bokhorok kainwi da tong? No. Borok bo chwng haino mokol kolnwi, yakung kongnwi, yak kongnwi, bokhorok thaisa tongo. But yet, there is something special. Bongni thani tongma bagwi tini the world knows them. Borokni foundation rakmani bagwi, borokni talent tongmani bagwi, borokni je behavior, wansukmung, what je think khaimani, abono borokno leadership swnamo. Tabang jephuru foundation ni kok sao, what does it mean by foundation? Foundation se onek somoi tamo Burj Khalifa no sab sab saiman, anyone oro kebo saiman? Dubai o Burj Khalifa hinwi kaisa building tongo, world ni tallest building. Koi tala tong sai de man? Anyone? 110, 110 tala. Kintu o 110 tala building no tangnani thangkha hwnkhe bini tolani je foundation, 110 talani load no naraknani bagwi strength tongma hai, obo hai tongnani nango. Ang tangmani kaisa example rinani muchungo. China bamboo, Chinese rokni je wa bamboo, Bini example ang kaisa norno rwnani muchungo. Saide man China ni bamboo kaisa growth wngnani bagwi bwswk somoi nang, 1 month, 5 month, 6 month, 1 year, 2 year, anyone? 5 years nango. Bwswk nang? 5 years nango. Kintu jephuru o China bamboo no kayo, o 5 bosor kaiphuru kunu phano nukya. Hawa achaimani porjonto norok nukglak. Ha bisingo no tongo 5 bosor jora twi. Twi rwnai, nobar kaham tongnai, naikani khlainai, hai phano nukya. Je kainai rok onek somoi bwkha thwio. 1 bosor wngwi twi luwi bo kunu result manya. 2 bosor wngwi twi lukhlai bo kunu result manya. 3 bosor wngwi bo manya. 5 bosorni pore jephuru next 6 week, orthat 42 din, 42 days ni pore hwnkhe je China ni bamboo 90 feet hai kuchugo bo achaiwi toro. Kintu o je 5 bosor onek somoi nukjakya hai se. Chwng nukya 5 bosoro o China bamboo tamo foundation swnamwi within next 6 month ni bisingo aswk kuchuk 90 feet jora twi bo logwi thang. That's called foundation. Onek somoi earthquake hayo, bhumikompo hayo, thanai few weeks swkang earthquake haikha, magnitude bwswk 5.2 magnitude, right? Kebo feel da khaikha aphuru? Kebo feel da khaikha? Yes. Onek somoi Japan hai country rogo earthquake haimani pore kotor kotor building baiwi thango. Othocho hapung rok baimani norok nukglak. Mountain baimani nukglak. Tamni hinkhe ang norokno sana muchung je mountain no chwng chini mokol bai nugo. Romdi Mount Everest hai, Mount K2 hai. O Mount Everest ni tolao phano tai tin guna bisi tolao bongni depth tongo hai se foundation. Because of je kwrak foundation tongma bagwi, whether nobar kotor da hai tong, tsunami da hai tong, bhumikompo da hai tong, earthquake da hai tong, it doesn't matter. Because foundation is so strong. Aboni bagwi nobar kotor phai phano kunu borokno mokabila khaimiya. Chinese bamboo ang thasi sama hai, jeswk phano nwng wngkodi, je foundation tongmani bagwi, rakmani bagwi, it takes so many years to grow. But once bo grow wngnani chengkha khe, within 6 week o bo 90 feet jora chugwi thango. What I mean to say, o example bai ang tamo sanani nai? Yes, many of you, norokni life o, norokni jibono foundation no chwng kwrak ma khainai. What does mean by foundation? Education, swrwngmani, chwng je porimani foundation kwrak ma khainai. Foundation rak khangkhe thasingo samani hai, I want to become an IPS officer, I want to become a teacher, I want to become a singer. Je kunu phano wngwi mano, if your foundation is strong enough. Nongni foundation jodi strong enough wngkha khe, you can be anything hai se. Once upon a time, khoroksa teacher, kaisa example ang ma sao ta. Joto students rokno miliwi, joto students rokno miliwi, kaisa West Bengal o kaisa philosophy teacher, West Bengal o kaisa philosophy teacher, total 62 number of students rokno kaisa exam nakha. A exam o suddenly borok class phaiphuru borokno question paper bakha. Tamo saide mana question paper? Pura obo haikhe white, kotorma white board o kwcharo kaisa black dot. Right? White ekdom board hwnkha white, kintu kwcharo kaisa black dot. Teacher saka borokno, "You all are philosopher. Norok tabuk philosophy ni students. Write for the exam," hinwi sai rwkha hai se. Jephuru swiyo borok surprise nangjakha. Are o teacher tamo sanani nai chwngno? Suddenly exam ni kunu kok sayawi exam conduct khai rwkha. Suddenly sao chwngno tabuk exam no question paper rwwi bura whiteboard o kaisa black dot chwng obono tamo bujiwi swinai. Baksa swikha kuphur je whiteboard o kaisa black dot. Baksa swikha black dot ni je akar hwnkhe abo circle. Baksa swikha black dot no simi nugo. Baksa swikha abo kosom colour. Baksa swikha white. But je 62 borok ni paper collect khaimani pore, one thing our teacher notice khaikha. Jotono a je whiteboard o kaisa black small dot tongmani, everyone writes for that. Joto borok na black dot ni bagwi nang kok sao. Black dot kiting, black dot kosom, obo hai. No one talks about white. So borok no saka, "You all are fail." Norok jotono fail wngkha tini. 62 students surprise nangjakha. Why? Chini teacher chwngno tamo bujukna naikha je chwng fail wngkha. Lastly bo tamo saka saiman. Jibono obo haino. Jibono obo haino, jeswk phano nwng life o samung kaham khaidi, you be good, nwng study khaidi, life o success wngdi, life o struggle khaidi, life o hard work khaidi, life o dedication khaidi, life o kolom twi khibidi, life o onek thousands and thousands time good work khaibo, there will be someone nini as a good work, nini hard work, nini dedications no black dot hai khe nono point khainai. Right? Onek somoi no feel khai khe na. Ang aswk kaham samung khaima se tini ano hai khe sajago. Yes, my dear student. It will come for you also. Norok onek somoi norok ni education career o struggle wngnai. There are so many people who will comment you. Nini hard work no twi comment khainai. Nini dedication no twi comment khainai. Nini struggle no twi comment khainai. But remember who you are. Believe yourself. Khao poito ma tongnai. Ei poito, ei believe jephuru nwng khlaio sak sak no, there is no power in the world who can stop you. Nini success bwskango wngnai no wngnai. There is no doubt hai se. Aboni bagwi ang tini sanani muchungo. Je tabuk norok academic career so, norok study khai tongo, education khai tongo. Not only good marks achieve khainani bagwi ya. First division mark mane achieve khainani simi ya. TCS officer wngnani simi ya. IPS officer wngnani simi ya. IAS officer wngnani simi ya. Professor wngnani simi ya. Singer wngnani simi ya. But you also have to become a good human being. Are you ready? Good human being wngnani bagwi norok ready da? Yes or no? Dophani bagwi sacrifice khainani bagwi norok ready da? Yes or no? Yes. Tini chini hani bagwi je chwng fight khai tongmani, there is a reason behind. Tangwi kolom twi khiklaiwi chini ha bubagra tini Tiprasani bagwi fight khai tong. He has so many things. Crores and crores rang tongo, buildings tongo, properties tongo, yet he choose to remain on the ground and fight for our people. IAS officers kotor kotor chini tongo, TCS officers tongo, engineers kotor kotor tongo, kintu engineers, TCS officer rok Robi Liton rok thwiphuru kok tisaya. Biswajit Debbarma hai bwtharjagwi tongphuru kok tisaya. NIT o jephuru chwng reserve ni bagwi fight khaio, once upon a time, NIT o matro 7% reservation. Saide man sabo andolon khai, para o tongnai, muya phai chanai, para o tongnai, haijra khai chanai, para bisingo thabolong khurui chanai, e chini Tiprasa rok se andolon khaio. Kintu sei andolon khaiwi phol manphuru sabo pori saimani NIT o, National Institute of Technology o sabo pori saiman, TCS officer ni bwsarok, IAS officer ni bwsarok, professors ni bwsarok, boro boro officers tongnai ni bwsarok. Who fight for that? It is our poor Tiprasa. Borok fight khaio. But I believe this Gen Z generations rok, tabukni generations rok, you know everything what is right for you. Bwskangni salo, jodi thasing brother David sama hai, if any one of you sees, nini gana gini o crime wng tongkha khe, nini sinimungni bagwi jodi sekjagwi tongkha khe, nini amani Kokborok je samani bwsano sekjagwi tongkha khe, nini kanmung risano twi opoman khlaijak tongkha khe, nini jagani bumungno twi opoman khlaijak tongkha khe, nini ha sekjak tongkha khe, chwng jotono kok ma tisanai. There is no other choice. Jodi survive khaina khe, we have to struggle, we have to fight. O fight khaimani bagwi, struggle khaimani bagwi, one day we will achieve bigger thing. So ang aswk kok saglak, tinini o important salo, obono message rinani muchung norokno, be what you are, hai se. Sak sakno believe khaidi, norokni je senior rok samano norok swrwngwi narwkdi, many things, parao norok chubana nangnai, borokni bagwi kok sana nangnai, dophano hamjakna nangnai, dophani rights ni bagwi kok ma sanai hai se. Phiyokjak phung jodi manani hinkhe. Ang tai bisi bara kok saliya, taibo chini honorable guest rok kok sanai, belai belai khe hambai, Bubagra ayuk lokthung, TISF ayuk lokthung, tai chini Tiprasa ayuk lokthung hai se, hambai.